Trilaksara, trilaksara medo. Wilaksara, wilaksara medo. Karo Sri Sang Mangku. Ratu, ajang-ajangan Ida Betara bagus, Ratu. Dateng ing kéné mari kana kayangan. Tumedun. Tumedun. Aduh, sesuunan ancangan Ida Betara, sareng sami Ratu. Nyatur désa, nyatur désa. Nah, nah, nyatur désa nyanyi lo. Duh, Dé Rai, bak réncang-réncang né, Dé Rai. Mapan Ida maraga luwih. Dah ngora béda nyanyi naé. Kasih bani. Duh. Bang yang titiang menak Ida Ratu Hyang Betari. Sampun Ida. Sanara. Damara. Sisya sami rawuh. Singgih. Singgih Paduka Betari Dalem. Sugra sisir titiang Ratu, sasuhunan sané malinggih-malinggih riki ring Kahyangan Dalem. Tumedun. Tumedun, tumedun napak siti aning kayang. Duh, medal-medal Ratu. Ratu Hyang Betari. Duh, Dé Rai, anginé nyelinus, Dé Rai. Nak tsunami. Alon-alon Ratu, Ratu Hyang Betari. Duh, duh, kabar Dé Rai. Duh, duh, Dé Rai. Becik Ratu, Ratu alon-alon. Iya, iya, teki nanakmu tangkil lawan ningandika. Taksi Ratu Sembati. Ledang Ratu. Ri sapamijilan sira Hyang Durga Déwi. Ledang, ledang Ratu Nedunin, banyak sira. Menawi Tuhan mongko Ratu. Puja Putra. Sayuwakti makuweh, sisian Ratu né Ratu, nyiwi semeton. Sayuwakti purun titiang Ratu nangingin sing Ratu. Mapanipun pinaka pralinan sadaging buana. Makuweh, makuweh panjang Ratu. Pasti padeneng gemuruh titiang Bapa Kacung. Rutini padeneng mengang mengikang pergi. Saudara padeneng pecak ikang segala. Saksana Alon-alon Ratu, alon-alon Ratu. Alon-alon becik-becik Ratu. Nggih, durus, durus, Ratu macecingak, Ratu Hyang Betari. Uduh Déwa. Dadi prasangga Déwa nangkil mai. Tape, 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 pakulun Paduka Betari. Sugra sisip Ratu, titiang Betari. Iya, iya, teki tan hanelim. Nanak Mutiah Walu Nata Indira. Titiang nénten ja wénten tiwas Walu Nata, rauh. Eh, Walu Nata, apa alih Déwa mai? Tape, tape, pakulun Paduka Betari. Iya, iya, teki tatem prapta ing kéné, wang-wang niyamoka tapan sira Paduka Betara, tan hanelir pamita sewara nugraha. Amra jaya sira Prabu Erlangga katekaning para tanda bawa mantri. Titiang rauh nangkilan singgih Hyang Betari, nunas sih Ratu, mangda prasida titiang madem sahananing musuh. Nika ring Airlangga asapunika pinunas titiang. Nah, mapan ni Déwa, nanak sisia sayang Ratu Hyang Betari. Nah, siaga-siaga Ratu Hyang Ibu, mangkin ngemolihang panugrahan. Ledang Ratu. Durus-durus Ratu Hyang Betari. Titiang anu. Gelis pican sananing merda Sampun ledang Ida Betari mapaica Ratu. Ratu matur suksmaning manah titiang sampun suéca Ratu ngicén titiang Ratu. Yén mengkéné, sira Diah Walunata katekaning para sisian sisia prasama. Jumujuk haning Erlangga Pura. Sané mangkin sampun kedah manah titiang pacang benyah jagat Erlangga Purané Ratu. Ah, cening, mapan ibu suba nén pasuéca tekén I Déwa. Nah, jalan men pakeneh Déwané. Oh, sira nanakmu natan lali, maka sarining padaksinan sawoning wong rana. Yén asapunika banggiang titiang pacang aturang sarana padaksinan majeng ring Ratu sesuunan. Yan mengkene sira Hyang Betari Biparaya. Asuci laksana marikanang kahyangan. Yaya teki nanakmu sigra-sigra jumujuk aning Airlangga Pura. Sane mangkin Ratu sampun mapisueca titiang ring titiang. Sane mangkin mawali, mawali. Otokin sisianku prasama. Watangianku kita jumujuk aning Airlangga Pura. Amra Jaya watakin para patih macan gading aning Airlangga Pura. Kedo kone lo, sisia ajak makejang. Kemo nyejalan jani ke ijadane. Langga. Langga Pura. Nak sekolah kemo. Inggih titiang. Nah, yen mengkene jumujuk. Inggih durus sija wantah. Durus, durus, Ratu. Suksma, Ratu. Pagenaring. Ratu Hyang Betari. Inggih durus jerai jalan. Ya. Sugra titiang Ratu. Durus, durus masolah Ratu, sesuunan. Tapak pertiwi Ratu, cingak-cingak tamu Ratu sami, mangkin bangun kerajaan. Awas, awas, awas. Tunduh. Sang Hyang Panca Purwita. Sang Hyang Panca Maha. Asa muda, asa muda. Mangat dasa. Oh, pesanan kulitan terang banget. Oh, belum aku tanding, aku tundung. Anak satu aku sanggup dibilang luar sana mati aku dengan. Amit dari kanang jagat. Amit dari kanang parhyangan. Amit dari kanang tabakan. Yan anu muntura. Angau berung di kanang jagat. Angau lekang di kanang tabakan. Udah. Udah. Duh, Rai. Eh, Bu, man pica. Sampai jumpa di next video. Bali Terkini. Bye.